Beisan chungchanga u le nau, sak le thanga a naia gamla ei sunpui a, ei lainatpui a, hun man tam tak ei hung pie a, nei le lam tawh nei hung sunpui u hi ka lungdam a, ka kipak a, kochuom, Gangpimual kochuomin na bawm chauin ka hepui nau chibai ka hung buk u a hi. Awle, tuhin i kochuoma sub committee te i hun hun pe tha ing ka tin, aman hun an mat zo phat le kei hung ding kit in, i kochuom hun zawna hi chau te hi ziekin a hmasa penin i kochuoma i KNP te hun vak pieng ka tin, a bana hun mang dam le hun lut to dingin he sak a hi. A hi la tina hi mi ngin i kut a um a hi lo ziek a hin, tu hi le, a innei te bang a hin, kum khat kum ni kikang kala mi zat te haw hi a mun ta loi ti a tuk tan thei hi le vang chu kitu tang ma ma ding a hi. A hi la tina hi mi kut a um a hi lo ziekin Pathien kut a um a hi ti a kilang chien ma ma zieng a. Tuni huna hin KNP ten le ka sun tak zet u. Hi thei bangma ka nei po a zie chu, i khaw sunga vangsietna tuok a um a tak a hi la i kochuom sunga puon dum a tuom ding tiin committee ten umbul vaihawmnan ka la nei u zie chu, puon dum chu ka sun ui ti a sakna in hung khuo ing ka ti nun zie chu ka hun zaw nau hi ngal ding a hi. Tuhin secretary nun puon dum chung chaw hen la, a chung khuo ka ti nun hun zaw ngal ding a hi. Nu Thiemkhawhoi. Zie hin i sun nau program a um a, hun sulang ing ka tin. Mizoram Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Manipur Area, Gangpimual kochuom. I sun maw ti pen kha, S kha double in a ki print kha, printing mistake a hi ziekin S kha pakhat chau de hi. I sun u Pi Thiemkhawhoi kum 62 vuiliemna program. A mun Pu Lamtinthang in, Bejor Veng, Gangpimual, thi ni 29, Lamtinmang, vui ni 30, thla 8, 2022. Vuitu kha Gangpimual MPCS kochuom, a hun dak 10 le kim. Puitu Reverend Nicky Lalremmawia, in charge, New Lamka Pastor Bial. Kochuom te hun, innei te hun, pu te hun a khan, a thi nu, nung lam te tina zie kha chu, i ziek ki le le, i gam chawn dan a ia, pu te hi, a thi nu nung lam te, a man la lam te kha ki ti zing a hi, nuhmei a hi le ti kha, ka va hril chien bek hi en la. Thlamuonna thu Reverend Nicky Lalremmawia, in charge, New Lamka Pastor Bial hin tin. Pauchap pekna Upa SK Sima, bialtu upa hin tin. Malzawlna, thana vuitu Reverend Nicky Lalremmawia, in charge, New Lamka Pastor Bial. Khuongpu ding tuol upa Linda le tuol upa Estela. Khuongpu te hin zing than dal ni tienga khuongpu te ei mapuisak de hiu. A hung tung ding 31 August 2022, than dal ni, a hun 11 AM to 1 PM. Puitu Upa SK Sima, bialtu upa hin tin, tirkhauna thu Upa Lienminthang, kochuom treasurer hi ding a hi. A chanchin chomkim. Famchang Pi Thiemkhawhoi hi 1960 December ni 10-in Nagaland Mechangbung khuoa a la pieng a. Ama hi famta Pu Seichung le Pi Phalkhawning chate laka a pathumna hi. Ama insuopi pagiet a nei a, nuhmei pagup le pasal pahni a hiu. 1982 kumin Pu Lamtinmang tawh a kicheng ua. Pathien malzawlna gilaka chapa ni le chanu panga a nei u hi. Henglep Subdivision sunga Chawngkhawzo khuoa a la khawsa a la cheng un. Sungkuon khawsakna ding ngaituonain 2006 kumin Gangpimual khuoin a hung pem lut u a hi. Ama hi khut nasep lam le kochuom lama le etton tak mahmah a hi. January 24, 2022, tu kum bul a khan, a patin kum bul a pat khan lungchang natna hun nei panin Gangpimual a hin Chawngkhawzo a um zing le nasema um zing kha zetak an hon pawsuk ua. Lamka District Hospital, ai lo le, taksa dam theina dinga doctor zat chuom chuom te le Imphal lam tiengin a dam ding dawina ziekin doctor le mi sudam thei kienga, neipu le sungkuon te, chate, tute kithuoin etkol zing a hia. Himaleh phatchuomna tak tak nei thei ta loin, date 29 thla 8, 2022, nitak dak 2 minute 40 in, a it a ngai cheng nusin a kumtuong mun ding ei la zawtsan ta hi. A la doi mahmah hi le lungngaina sumpi khel a khin ti ei a. Christian Hla Bua number 238-na hi. A Bible chang doi ei le Sam number 23 chang 1 a pat chang 4 kal a hi. A chate Kim Rebek, alias Rebek, wife of Pauminthang. Nienghoinem, alias Nenem, wife of Pauthiendam. Kimthienting, alias Kimthien. Fam ei chansan ta Hoilinnieng, Boinu. Kamminlun, alias Boipu, husband of Kimthiennei. Veilamphal, Veilemphal, alias Tete, Mangsimlal, alias Lalboi, Jesse hi a chate mi sagi chu a hiu. A tute hi chanu nuhmei lama pat Pathien malsawmna tu a donte a neite hi nuhmei lama patin pasal pakhat le nuhmei panga a hiu a. Pasal lama patin Lulun chate hi pasal pakhat le nuhmei pahni a hiu. Zetaka pasal I1 kiziek pen kha I kha a kisukhiel a hi ziekin ana kisukdik vek dingin i kihesak a hi. Nu Thiemkhawhoi hi Gangpimual MPCS kochuoma hin i naute tawh ama um mah le le, taksa khawsakna ding ngaituonain Chawngkhawzo lama hi hun tam zaw mang a hi ziekin nek le chak sep le bawl lampanga hin ama hi a pau pamang hin le a neu tenna chu lang zo loin i a kihea. Sep le bawl lampanga etton tak le fel mahmah, mi taima mahmah a na hi. Ahinla chanchin lampang hi kochuoma hin tampi vak gen ding a kinei lona chu, a tam zaw chate a dinga sum le pai hawla thingtanga pang sek a hi ziekin, ahinla kochuom lamkaia kimatna hin nu ginum, kochuoma nu fel, taima mahmah, mat tak le etton tak mahmah nu a hi ti hi kochuom mipi chau hi loin a hung khawm mipite kienga ka vak tak lang nuom a hi. Zia chun kum 62 sung khawvel dam lai a mat sunga hin chate a siempi ting mana, thagau lama le ama hi sungkuon le kochuomte muh dana kineppi um, lungthawm ha um lo hi la hi ti hi thamuonna pi ding a hi ti a hung khawm mipite kienga ka vak gen nawk nuom a hi. Tuhin, tuni hin mi nu tam takte hi kum 10 bang zat zat him khawvela mang ta, taksa lama muon um mahmah le le thagau lama, thagau dinmun di muon um lo hiel. Kochuomte het le a hi lo le, mipi ngaidana le thagau lama muon um lo nu tampi um khak ding hi la um i sa. Iziek chun tuni i nu Thimkhoi hi a khawvel dam lai ni thang ni nana tawp ta le le, kochuomte le mipite khawvel ngaituona ka thil dan naw hin thagau lama dingin a muon um a, a kipak um a hi. Zie tawgula hi i dam lai niu mang chiet dingin dam laite hi kochuomten ka hun chi lu a hi. Sungkuon mite kienga kochuomin thamuonna hem a hi lo le, thadamna hem pek thei ka nei puo a. Le le a pe theitu Pathien i nei ziekin, Pathienin a bik tak maiin sungkuon lainate a thamuon a, a hehnep theina dingin deisakna sang pen tawh a galna sum ka hun pe nuom a. Zie hi hun sim langin ka tin, i kochuom treasurer-in a hung pek dawk sak in tin, i le phan tin, zie hun sim langin ka. Nu Thimkhoiin ei la beisanna ziekin kochuomin khaw ka kisa ka hun sunpi mahmah u. Ka sunpi u le ka itpi mahmah u. Ka itpi mahmah u ti suklatnain le kochuom dan dungzuiin, zie paisa cheng 2000 chet hi a galnan ka hun piu a hi. Gangpim, 2000 chet hi a galnan ka hun piu a hi. 2000 hi zaw di dan a hi, 2000 hi loin cheng 2000 a hi. Tulai kha, Boipi hi kochuomin lien tak ka nei a, a sing lam ngena hi ka pau le, a kiziek hi ka vak bai hat kha khiel hi di dan a hi. Ana ki he thi mi tin, tuin in neipa, Pa Mangin zie le kha kipakman sum hi hung laksak le phan a. A galna sum hi hung laksak le phan a. A accident chu bangma hi puo, a kipakpi nan ti dan chi deu kha i vak mang kha. Tulai hi chu i thina chungchanga kipak thu vak gen theite kha thagau lam dinmuna dingin i ho i biek dan tawh kituok a hi ti lai tak kha le ka vak sulang nuom a. Zieka chun, tuni a hung khawm cheng cheng hi le sungkuon mite hi Pathien Bible thuthun zui thei dinga, thina tuok thei dinga, i nu, nu haiin zie khawvela Pathien thuthung a vak sukpi tin hi, ginna lam le thagau lama chun kipak um le lungdam um a hi. Taksa thila dingin thawmhau um le beidawn um mangbang batna himahle le thagau lama lungdam taka kithamuon dingin in neite le lusun bikte kochuomin ka hun vaithak u a hi. Ka hun matu zie chan chu hi in tin, gen khi lo ma hi le kingaidam hi tiu, ka kipak hi.